Истори, литература, ҫут ҫанталӑк, этнографи, православи, ӳнер маршручӗсем. Ача-пӑча туризмне аталантарма Чӑваш Енре тӗрлӗ маршрут шутласа кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн вӗренекенсем культура объекчӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Ку тата ытти ыйтӑва «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумра сӳтсе яврӗҫ. Ытлари кун 2 сесси иртрӗ. Уроксене парта хушшинче ларса мар, культура учрежденине ҫитсе ирттермелле. Сӑмахран, Якинф Бичуринӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхне Кӳкеҫ поселокӗнчи «Бичурин тата хальхи самана» музейра тӗпчеме пулать. Кунта истори урокӗсене кӑна мар, вырӑс тата чӑваш литературисене те ирттерме май пур. Граждан вӑрҫин историне Чапаев музейӗнче ӑша хывма пулать. Биологи тата экологи урокӗсене Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче ирттермелле. Йӗпреҫ районӗнчи этнографи музейӗнче те шкул ачисене кӑсӑклӑ пулӗ. «Чӗрӗ уроксем» проект муниципалитетсенче пур. Ӑна Чӑваш Ен патшалӑх программине кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ку ачасене ҫӗнӗ пӗлӳ илме те, республикӑпа паллашма та май памалла. Туризма аталантарма, паллах, кадрсем кирлӗ. Ку енпе хальлӗхе мухтанмаллиех ҫук. Туризм специальноҫне Чӑваш патшалӑх университетӗнче 2009-мӗш ҫултанпа 104 ҫын алла илнӗ. Вӗсем пурте ку тытӑмрах ӗҫлеҫҫӗ. Туризма аталантарма кадрсене ҫителӗклӗ хатӗрлемелле. Ку ӗҫе ытти аслӑ шкулпа, техникумсемпе колледжсене явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ.